นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะខ្ញុំព្រះករុណាជាម្ចាស់សូមគោរពនមស្ការថ្វាយបង្គំឧទ្ទិសដល់ចំពោះព្រះគុណកែវទាំង3មានព្រះពុទ្ធព្រះធម៌ព្រះសង្ឃដោយសេចក្តីគោរពនិងសេចក្តីជ្រះថ្លាដល់ពងខ្ពស់សពសពកាលទាំងពួងទូលព្រះបង្គំខ្ញុំព្រះករុណាសូមនមស្ការចំពោះសម្តេចព្រះសង្ឃរាជទាំង2គណៈសម្តេចព្រះសង្ឃនាយកព្រះមន្ត្រីសង្ឃគ្រប់ឋានានុក្រមដោយសេចក្តីគោរពកោតក្រែងហើយសូមនមស្ការចំពោះព្រះអង្គគ្រូចៅអធិការវត្តភ្នំបុរីដែលជាព្រះគ្រូអនុគុណស្រុកដែលមានព្រះវត្តមាននៅក្នុងរោងបន់នេះសូមគោរពនមស្ការដោយសេចក្តីគោរពកោតក្រែងហើយធ្វើការរាប់អានចំពោះព្រះដេចគុណជាម្ចាស់ដែលជាអវសោគ្រប់ព្រះអង្គដែលមានព្រះវត្តមាននៅទីនេះហើយសូមចម្រើនពរញាតិញោមឯកឧត្តមអង្គញាលោកជំទាវលោកលោកស្រីទាំងអស់ដែលនៅក្នុងប្រទេសក្រៅប្រទេសកំពុងតាមដានទស្សនាមើលនេះហើយសូមចម្រើនពរដល់អិសរាធិបតីសម័យដើមទានប្រធានដើមបុណ្យដោយនៅក្នុងមូលដ្ឋានភូមិភ្នំបុរីយើងខាងជើងភ្នំនេះដោយមានសេចក្តីទុកដ៏ក្រៀមក្រំដោយញោមឧបាសិកាអ៊ូជ្រឿនដែលគាត់បានទទួលអនិច្ចធម្មនៅបាសក់អ៊ូជ្រឿនអញ្ចឹងណាដែលគាត់បានទទួលអនិច្ចធម្មទៅនៅក្នុងបច្ចុប្បន្នយុគប្រមាណញោម80ឆ្នាំគត់ដោយរោគគាពៀតហើយពេលនេះកូនចៅប្រុសស្រីទាំងអស់បានរៀបចំពិធីបុណ្យធ្វើតាមទំនៀមទម្លាប់ព្រះពុទ្ធសាសនាក៏បាននិមន្តព្រះសង្ឃមកដើម្បីបាំងសកូលចម្រើនព្រះបរិត្តឥឡូវនេះក៏សម្ដែងធម៌ទេសនាបុណ្យសពភូមិភ្នំបរិយយើងនេះបើតាមចំណាំមើលដូចមកជួបប្រមាណដូច2បុណ្យ3បុណ្យឲ្យតែថ្ងៃទំនេរដឹងស្លាប់ហ្មងញោមអមែនដូចកាលមុននៅម្លេចភ្នំមិនអញ្ចឹងហើយដល់7ថ្ងៃចំទំនេរទៀតឥឡូវគាត់និមន្ត7ថ្ងៃហើយទៅបន់លាច់ភ្នំអញ្ចឹងដែរបន់កាលតតួននៅនោះអានតតួននៅនោះកាលហ្នឹងក៏អញ្ចឹងដូចគ្នាណាដូចថាឧបនិស្ស័យយើងនៅភូមិជាមួយគ្នានោះណាញោមអញ្ចឹងទៅបានជួបគ្នាទៀតដល់7ថ្ងៃជួបគ្នាទៀតហើយថ្ងៃនេះដោយញោមដែលជាកូនចៅបានបាត់បង់លោកឪពុកជាទីស្រឡាញ់ឥឡូវគាត់បានស្លាប់ទៅក្នុងបច្ចុប្បន្នយុគ80ឆ្នាំដំណាលព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធយើងញោមអាយុ80នេះមិនខ្លីទេបើគិតឲ្យដល់ទៅណាព្រោះដូចតលែងនេះបានត្រូវភ័យអូអាយុត្រូវស្លាប់75មកយត់តលែង2អ្នកនេះអាយុម្នាក់ម៉ានហ៎ហើយតលែងជក់បរិយនេះនឹងកាលបានទៅទេញោមសត្វតែអាយុច្រើនច្រើនហើយប៉ុណ្នេះបើអាយុ74ឆ្នាំកន្លះឬ75ហ្នឹងអានឹងអាយុត្រូវស្លាប់ហ្នឹងហ៎ហើយដល់កងឧបាសកគាត់ស្លាប់80បានន័យថាលើស5ឆ្នាំអញ្ចឹងអាយុលើសកំណត់ហ្នឹងត្រូវលើស5ឆ្នាំអញ្ចឹងយើងកុំតក់ slot កុំអីពេកធម្មតាទៅព្រោះតាហ៊ានកើតហ៊ានស្លាប់ហើយញោមគេថាមានរូបមានទុក្ខបើម្យ៉ាងទៀតគេថា
តាមានរូបមានកម្មតាមានស្រាថ្នាំច្បាស់ជាមានស្រាសអាហ្នឹងវាអ្នកផឹកគេថាអញ្ចឹងចឹងអូននេះអ្នកផឹកហ៎អញ្ចឹងបានមានកម្មញោមឃើញទេអញ្ចឹងបានថាវាជារឿងធម្មតាទេមនុស្សយើងគ្រប់គ្នាបើមិនស្លាប់វាតលកំកើតហើយបើថាកើតត្រូវតែស្លាប់តែបើកើតមិនស្លាប់ក៏មិនដឹងកើតធ្វើអីអាហ្នឹងវាត្រូវតែចឹងព្រោះវាត្រូវតំណតគ្នាដូចទឹករលក់អញ្ចឹងវាបដិញគ្នាអញ្ចឹងដេញមកពីត្បូងបដិញបោកខ្ទប់នឹងអាផ្លូវយើងទំធ្វើថ្មីពីភ្នំដាមកភ្នំបរិយហ្នឹងគណៈវាបដិញគ្នាអញ្ចឹងឬក៏ដូចភ្លើងច្បើងអញ្ចឹងយើងដុតពីកើតដល់ហើយឆេះមកលិចដល់លិចអលត់អស់លីងហើយយើងកើតពីខាងដើមចាស់ឈឺកដាលស្លាប់ខាងចុងយើងពិចារណាអញ្ចឹងហើយដូចព្រះអាទិត្យរះពីកើតលិចទៅលិចអាហ្នឹងវាត្រូវអញ្ចឹងតើកើតជាអ្វីក៏កើតទុកដែរញោមហើយញោមខ្លះក៏ថាដល់ឲ្យកើតមនុស្សកើតទុកអញ្ចឹងចង់កើតជាឈើវិញអាត្មាតើឈើគេដុតទៀតកើតទុកអដែលហើយកើតជាទឹកទឹកទៅគេកាត់វាមិនដាច់តែគ្មានទេកើតទឹកគេយកទៅដាំឆុងកាហ្វេក្តៅងាប់អដែលផឹកនោមចេញមកអាលីងទៀតញោមអាទៅកើតស្អីកើតចាបតែចាបត្រូវក្របជាពីមទៀតតែគ្មានរួយខ្លួនទេញោមអញ្ចឹងបានថាគ្មាននរណាមិនកើតទុកទេអ្នកមានក៏កើតទុកអ្នកក្រក៏កើតទុកអ្នកក្រកើតទុកជាពាក់អង្ការអ្នកមានកើតទុកដល់មានលុយមិនដឹងទុកឯណាខ្លាចចោលប្លន់ខ្លាចភ្លើងឆេះខ្លាចកូនបំផ្លាញបើមិនដើម្បីកុំឲ្យកើតទុកអ្នកមានយកប្រកេនលោកឲ្យអស់ញោមព្រោះយកកសាងព្រោះជាពាក់គេច្រើនវត្តនំបរិយយើងនេះឥឡូវនេះ5លានដុល្លារណាមានមិនដឹងកសាងគ្រប់គ្រប់អីញោមឥឡូវនៅខ្វះប្រហែល5លានដុល្លារទៀតឥឡូវនេះពួកចាក់ដីបន្ថែមផងសង់កុដផងប្រហែលនៅលើនោះផងហើយពេលព្រឹកនេះអត់ទៅមានម្ហូបឆានទៀតញោមក្រអញ្ចឹងបានញាតញោមណាមានអីអាសាយោត្រីងៀតអីប្រកេនផងត្រីងៀតយកអាផ្អែមឆ្ងាញ់តិចណាប្រៃមិនបាច់យកមកទេទុកហូបខ្លួនឯងចុះព្រោះអានឹងវាប្រៃពេកញោមហើយភ្នំបរិយយើងហ្នឹងមានលោកតិចណាឥឡូវ12អង្គដែរហ្នឹងបើលោកគ្រូធំទទួលមិនប៉ុណ្ណឹងទេ20ជាង30ជាងនោះប៉ុន្តែពិបាករឿងចង្ហាន់ញាតញោមយើងថ្ងៃសិលទៅច្រើនណាភ្នំបរិយ5អ្នកអីវិញហ្នឹងអីឆាន់នោះលោកឆាន់នោះចេះបានញោមនៅអង្គរត្រើយអំបោមកខ្លះនោះកំបីតាសៀងគ្មានឆាន់ហើយបានយាយពីរអ្នកនេះព្រឹកព្រលឹមឡើងបបោមួយសៀងម៉ែអើយប្រៃដូចអំបិលអញ្ចឹងហើយឆ្ងាញ់ញោមប៉ុន្តែគាត់ចេះអាសាធ្វើអញ្ចឹងណាប៉ុន្តែរស់ស្រួលភ្នំបរិយនេះអត់ពិបាកទេញោមរស់ស្រួលតនេហ្នឹងក៏នឹងឲ្យដើរឡើងភ្នំឡើងអីអញ្ចឹងមកហើយបន់ទៀនសៅសបោគេទេភ្នំបរិយយើងនេះខ្ញុំសៅមានទេយូរយូរទៅមួយអញ្ចឹងឃើញទេទៅមានប៉ុន្តែទោះយ៉ាងណាក៏សុបាយដែរភ្នំបរិយយើងស្ងាត់កំសត់តែសុបាយកលែងខ្លះអ៊ូអតែអត់សុបាយទេដោយពាក្យចាស់ថាចង្អៀតផ្ទះតែកុំចង្អៀតចិត្តវត្តយើងវារៀងអត្តខាត់តែសុបាយសនុករស់នៅកលែងខ្លះអ៊ូអតែបង្កបញ្ហាវាបង្កបញ្ហានឹងមានតែកាយចំណែនឈ្នាននេះហ្នឹងណាដេញដោលសពដេញដោលគ្រប់អញ្ចេះអញ្ចោះអញ្ចឹងបានថាញាតញោមក៏មានពេកល្មមបានហើយអាមានពេកហ្នឹងក៏ពិបាកហើយក៏ក្រពេកតែក្រចោះតែកុំជាក់ពេកហ្នឹងហើយអាក្រហើយជាក់ទៀតនេះញោមគ្មានចង់រស់ទេមានញោមខ្លះក៏តែអញចងការគេអស់ច្រើនណាដល់ជាក់100,000ឡាគ្មានលុយសងអញលេបថ្នាំទៅងាប់ត្រឹស្តីសាមកុកគេនិយាយថាបើស្លាប់អាចដោះស្រាយបញ្ហាបានគ្រប់យ៉ាងតើអ្នករស់ដើម្បីអ្វីគេចង់និយាយអញ្ចឹងគេចង់និយាយថាបើស្លាប់អាចបញ្ចប់បញ្ហាបានគ្រប់យ៉ាងតើយើងរស់នៅបានប្រយោជន៍អីមិនព្រមស្លាប់ឲ្យអស់ទៅ
Slap ni mình ai đó sai pa nhà hà bàn thế. Dương chụp bẹ cái dương slap tại complete miền côn chào nào rồi tiệt đoạt hồi khôn này. Tìm phốt tuần nào vọt ở đây lắm. Chân bàn thà mình ai sẽ cái đây slap ni mình ai đó sai mình ai bình chọc pa nhà hà bàn thế. Chân miền tây tam tầm na tam sama chi vô tam dạ tha cam á nữa. Bẹ thà dạ tha cam prai thà cam mày na này mùi. Đội dương cực khỉa khám biên là na chẳng sạp tì. Nhớ nế, khám biên là na chẳng sạp tì. Chẳng ruột nâu ấy bàn dù cực khỉa. Tại nhiệt nhôm bì chà ra na mơ thở. Cà ruột sọp thằng ngày ní khó răn tài chì sẵn nặng nâu bằng đỏ xoắn tì. Nhôm bì chà ra na đó. Khó răn tài sẵn nặng nâu bằng đỏ xoắn tì ruột nâu hòa ngay nữa. Dương ra ngay cầm phung ruột ní cầm phung là chi khá bôn cả đá băng ở ngay nâng. Rụp cài nâng khá bôn nữa. Chất bình nhiên là khá rụp cài nâng đôi mà nuốt là chi khá bôn chừng. Ấy khá bôn hỏi là ngay ní ở toàn đoàn cầu đau ấy. Cầm phung là đẹp lợi tật nâng. Pê khá bạc cho là phụ tâu nẹ chi nâng phây tâu. Pê khá rổ lộ thông thông tâu nẹ chi nâng phây tâu. Ấy chờ mơ ta đoàn trắng khá bôn nâng lên đẹp tâu. Dương cực khỉa cầm phung ruột nâu ní chất vì nhiên đôi chi bậc quốc đa cầm phung chi khắp bốn. Khắp bốn khá nông tí ní cư rụp cài. Ây dương cực khỉa cầm phung chi khắp bốn nâng khắp bốn đo cô đau lên đáy. Bà này thầy dương tạ bê đạch cho là phân. À nâng chọp ba nhà hà. Ba nhà hà cực giang bà chọp. Bà nà bà chọp ní bà chọp à rương bà chọp bà nà rẽ xa xa nè. Ba nhà hà bà chọp trâm ơ chì vượt nâng. Chì vượt nâu thì rút ba nhà hà nâu thì miền. Đâm bay ở chọp bà nhà hát, bê đại dương chôn mông chơ ở năng chọp ở linh. Sao ấy cơ lên lưu đây? À kê dây đam cơ lên lưu. À kê chlua cơ lên lưu. Nghe nế? À kê chê bà chào kê mơ nghe dương sẽ đạp lên lưu thằng ọ. Chẳng bàn thà rùa nấu prang prang thơ bôn aoi tiên rẽ xa xăl. Chùm ràn bê ta phê vần ni. Tục phân đồng chật sẵn đà này bàn chân. Ấy khám thư là ôi bàn cho ra ơn nhũng. Vô chí vật dân sạp tâu khám mên dục ấy tâu bàn tê. Lôi cả prạc cáp tê sở bánh. Cháu nó lơ đầy đi thường ơ. À vậy để tâu tam dân mên tê bốn nâng bạp bàn nâng tê. Ấy mình bạch phê, mình bạch phê ấy phê khá lại sạp ấy bạch ấy. Thòm ở đá tâu. Pêl nà pêl nâng á. À phê nâng hợp tài chạp tâu thiệt. Chẳng bàn phá đam nhôm nhôm nẹ mên phá đầy mên bạp bốn nâng cầm phê. Ai cầm khăn, à khăn cho ra nó là dụng lấy. Đôi bịa sổ phía sát bôi kể tha rụng ngọt căn tại khăn sạch căn tại phôi. Bạn này tha khăn căn tại khăn à dụng căn tại khăn. Ấy mình bạch chăm hôn hay, mình bạch chăm xây nè nhé nháy. Rương ấy cả đói ta bị phóng cao với cao thôi. Tôi bây chỉ dương hôn hay dương. Cà phê dân ná có việc ban nó mập lên nâng anh. Nâng à, việc phóng ở tứ tàu hơi, phóng ở cao thay đôi slap chứ. À phóng slap tôi bây giờ dân phải dạch dân ná tam phê chạy thân năm. Và tàu sổ rôm lên thân năm. Đã phóng tàu khám yên khủ ná tục cho bê. Chẳng bàn thân á, đôi slap dân hai mình nâng cứ ao dân từng ọc nê bì chà ná. Bì chà ra ná ná nhóm à rừng cách. Cách ca nghe rừng bọn sọp bọn sạp nâng á. Nhật nhóm miền chứng ngó là rừng. Kỳ thơ bơ vô cho bán vinh sẽ bầu phleng chong chọp. Các bà chong chọp ngồi mì chú nâng. Nhật nhóm miền chứng ngó là hướng nâng á. Đội bọn khá nâng kì bạch liệt bạch ấy nâng nâng. Sẽ tầm miền át ở nây tầng ớ nhóm mình mê nâng rừng át bà giàu tê. À sẽ bầu phleng đây là kì chong chọp nâng các bà nẹ ruột. Hay mở tẹ chọp nâng mì chú nâng. À sẽ bầu nâng cứ toàn là hà. Để về chọn cho các bà sát lục tầng ốc. Ấy tì bầm phốt. Đó là chọn bàn phê kết. Về sát đốt nhẹ nó không phải chụp nâng dần. Toàn là hà nó về chọn cho các bà sát lục tầng ốc. Toàn là hà prai thật ca chọn bàn. Bầm ra nó níl chọn bàn nâng hơi. Tạc sạc bộ nó là hà prai thật chùm nón. Bầm ra nó níl chọn bàn ở vấy bờ mình bàn đôi chất nâu mình sốc. Ấy đó là bàn hơi ấy hơi vì mình thê từ tiết về tay prai prul. Prai prul tưởng ớ, đây bộ phân ấy sợ tập prai prul ca tập bốn sở lãnh khả nếp ai em là hai em. Đó là dù một tình tâu về lên phải em về tâu chỉ sạp. Chẳng bàn ca bị đấm cái đậm bự bị bạch. Khả lòng thuê chỗ lưng.
គេឲ្យយើងទាំងអស់គ្នាពិចារណាអំពៅវាផ្អែមពីគល់ដល់ចុងវាសាបការដំបងសិអូនបងបានកូនមួយហងអញកូនពីរជេប្តីអាកិបាញ់អាបាតគុកសង្ស័យតែម្ដុំនឹងមានហងស្រួលប៉ណ្ដឹងញោមមួយណាទេសង្ស័យតែមានដុំនឹងសង្ស័យតែម្ដុំកើតភ្នំទេញោមស្រួលណាណងាយាយពីដំបងផ្អែមកលួយនោះអស់បាននៅស្រុកនេះក្រាន់ខ្ញុំមកទៅស្រុកអាត្មាគេជេរប្តីគេពីរោះប្តីគេកំពុងតែលេងបាល់អើអាត្រូវក្របហើយអត់ស៊ីបាយទេហើយអាប៉ែហ្នឹងត្រូវក្របហើយអត់ងាប់ទៀតខ្ញុំបាននៅក្រាន់បើហើយប្តីគេនឹងក៏ចាំប្តីទៀតគេកំពុងតែលេងបាល់ហើយមនុស្សនោះនោះមកកណោពេញតារាងហ្នឹងនៅអោនៅនៅមើលនោះគេជេរប្តីគេមានអីនោះគេមានជេរត្រូវក្របអើអាប្រាំងបាញ់ហើយអត់ស៊ីបាយហើយចង់ស៊ីបាល់ហ្នឹងអីដល់ប្តីគេថាម៉ែវាអើយមុនសិនទៅចាំអើឯងមើលឲ្យឯងស៊ីបាល់ហ្នឹងហ្មងឯងមើលហ្នឹងហើយប្តីគេក៏ចិត្តធัวទៀតញោមមិនដូចអាត្មាអីសម្បាច់ជើងកប់មួយបលេហ្នឹងហ៎ញោមមិនចឹងមែនទេយាយនេះយាយនេះមុខអត់សូវស្រួលសោះយាយនេះមុខនេះមុខចង់ទៅហ្មងមិនចង់ទៅណាទៅផ្សារអង្គររកទាវរកអីហ្នឹងណាមានទៅឯណាយាយនេះទៅវត្តដាលខានណាញោមទៅមានបាយមានម្ហូបណាទៅវិញយូរចង់ងាប់ទៅជិះបសល់ហើយមិនយូរអញ្ចឹងហ្នឹងហើយតាមពិតគាត់អ្នកបន់អ្នកទៀនដែរទេញោមបន្ធូរយ៉ាងកេងសោតទៅមុខអត់រួចទេអត់គ្នានៅទៅក្រោយទៅមុខទៅក្រោយនោះវាថ្មីគាត់វាដោះអត់ចង់អត់តាន់គ្រប់ហ្នឹងហើយចឹងបានថាប្រយ័ត្នប្រយែងញោមហ្នឹងហើយខំធ្វើបន់ធ្វើទៀននៅពាក្យចាស់គេថាម៉េចបាយមួយវែកសណ្ដែកមួយគូអញ្ចឹងអ្នកខ្លះក៏ទៀតថាខំធ្វើបន់ធ្វើទៀនបេះពីមាត់បង្រត់ពីកថ្មថាអាបើបេះពីមាត់ហើយបង្រត់ពីកទៀតបាច់ធ្វើមួយថ្មទេថ្មមិនយល់ទេអាបេះពីមាត់ពុកអាស៊ីស៊ីហោយល់ទេអាណាទៅយោអាម៉េចលោកបរតពីកលេបជុតធ្លាក់ពត់ឲ្យគាត់គក់កដាខ្នងគូធ្លាក់ខ្ពាកមកហោប្រកេននៃគុណលោកឯណាទៅឆាន់ខ្ពើមដូចគ្នាណាគេណាណាឆ្ងាញ់មិនប្រកេនទៅប្រកេនអារបៀបលេបចង់ផត់ហើយហើយបេះពីមាត់បរតពីកអានឹងអត់ស្រួលទេញោមប្រាប់យោបនយ៉ាងទៅបើថាចង់ប្រកេនលោកកុំតន់អាលដាក់មាត់អានឹងចាំប្រកេនឯងបេះពីមាត់តាពីអស់ម្ដុំឯងហែកបិញរៀងឲ្យលោកវិញមិនមិនបានបន់ញោមហ្នឹងឯងហើយភ្នំបរិយយើងនេះអ្នកធ្វើបន់ធ្វើទៀនច្រើនណាស់ញោមមិនធម្មតាទេវត្តទៅដល់ថ្ងៃណាចង់ទៅថ្ងៃណាអត់ចង់ទៅខ្ពើមទៅអើចង់លោកងាប់រស់ហ្មងងាប់ដែលខ្វល់ខ្ជិលតដល់កតនៅចិត្តលោកហើយណាស់មិនដាល់យកអីលោកវេកទេបានថ្ងៃលេងតែឯងដល់លោកត្អូចឯងបានម្ដុំយ៉ាងមកណែចិត្តបានតែអ្នកធម៌អ្នកអានបន់អ្នកទៀនច្រើនណានៅយើងនេះបានតែជុំគ្នាអញ្ចឹងទៅសបាយដែរញោមយូរបានជួបគ្នាម្ដងអញ្ចឹងសបាយដែរណាជួបគ្នាមកធ្វើបន់ធ្វើទៀនអញ្ចឹងមកហើយអារឿងបន់សពហ្នឹងគឺឲ្យយើងអ្នកនៅរស់ហ្នឹងពិចារណាអ្នកស្លាប់ហ្នឹងស្លាប់ហើយតែអ្នកនៅរស់នេះប្រុងប្រៀបរៀបជើងព្រួលឲ្យហើយព្រោះយើងប្រុងទៅដូចគ្នាចឹងបានអ្នកប្រាជ្ញសំដែងថាសត្វលោកយើងហ្នឹងកំពុងស្លាប់ផងរៀបស្លាប់ផ្លងបំរុងនឹងស្លាប់ផងអាកំពុងស្លាប់ហ្នឹងស្លាប់រាល់ថ្ងៃអារៀបស្លាប់ណាអាបតកទឹកនោះណាហើយអាបំរុងយើងសត្វតអ្នកបំរុងទាំងអស់ផ្ទះណាក៏ដោយមានកូន10ទៅទាំង10គ្រាន់ណាមុននឹងក្រោយប៉ុណ្្នឹងឯងអត់មានណាមួយឋិតថេរបានទេហើយមនុស្សយើងមានតម្លៃបំផុតអានៅរស់ធ្វើល្អឲ្យគេស្រឡាញ់ចូលចិត្តតែដាច់ខ្យល់ទៅអន់ជាងមន់ហ៎ហើយញោមមិនជឿសាកកាប់សាច់លក់ទៅអន់ជាងគោអន់ជាងជ្រូកទៀតមនុស្សហ្នឹងអញ្ចឹងមានតម្លៃតែពេលដកដង្ហើមហ្នឹងដែរចេះធ្វើល្អគេស្រឡាញ់គេអាណិតហ្នឹងតែអស់ខ្យល់អន់ជាងមន់ទៀតសាច់មន់មួយគីឡូប៉ុន្មានទៅលេងអឺទៅលេងមួយគីឡូប៉ុន្មានមន់ណាអាមេកំមុំអីមេកំមុំ1គីឡូជិត20000ហើយមេម៉ាយ10000ជាងហើយចំនឹះមានកំមុំមានម៉ាយមន់ដូចគ្នានោះហើយដល់មនុស្សងាប់វាត់សាច់ផ្លូវមកផ្លូវប្រហែលមនុស្សមានណាទិញទេញោម
Nè bà chi chi mô tô chi chi lán chú phlu cô gà đá phlu tà đám khá nè anh khơi môn anh khơi môn tà đám khá nè đòi chi chi lán chi chi mô tô chú phlu mô nương mô gà đá phlu nô vừa ngay anh bông phân mô à lô tà phóng tà tam phlu nâng còn là khơi nhàng ngang gà đá lô sọc chất vừa tà lách tà bông với nhu à đây anh chi cát đấy khá lại khá mau chẳng bàn thăm mà nô dưỡng thà lại dưỡng cái thà lại nà bê nô cho đọ đằng hàm nâng chẳng bàn tàu miên mê ta chất anh đã sâu khnề sừng cua khnề sừng lăng khnề, ác khăng tiếng bầm man năng ra sai chao, ác tham ác cái chết khăng đây, bận ác khăng năng khăng chập bát, khăng hái chập dễ hổ với nhà năng khăng chập bát, ai ní khăng cung đâu năng, ác khăng cung nó ăn sủa lên, ác mà đưa bậc cai khăng đặt cho mắt nó ruộng mương, nè bà chăng tàu nó ruộng khăng ở chợ anh thấy chứ, bà giặt trên cái nhung pha năng mương. Còn một cái phật khăn bê nên người đây ấy nó còn một cái khăn bê ta khăn bê ớt bán ấy ta đại cho mắt cái vô mùi tiết ấy mẹ nà đây ông không mau nhung chư tham ma tư vô lõ bê khăn dân biêm ta cọ ở với ta chạy khăn ông bật biêm biêm bát tiết lê tầng đông mong ta bay đông thoảng chừng phân lưng đọc về lê dư rù huy nhật đài chẳng bàn tha còn khăn chả ơn ta khăn chả ơn là dụ mình về nhé nên dây mến mình dây lên sao chứ đôi bẹ mũi cái này dây tha phay can tại chân, bùi can tại khăng, ai dụ can tại khay, nè phay chân, bùi khăng, ai dụ khay, bẹ sập phe sắt nó ngặt tham gia nam tây nhật, hay bị cha na bẹ nó ngặt, mà nó tập phay chân nó luôn dụ, ai tập bùi khăng có luôn dụ đây, chẳng bạch phay bạch bùi thầm đa thầm đà, bẹ chữ bạch phay tam bẹ chạ tham luôn có luôn và luôn có ăn. Thầm đa chân mơ, dùm khăn dân đâu rút khóng thư bôn oi tiên chân mơ. Tịnh tịnh chân tâm mến oi thư tỏ ốc bị khá luôn nê. Bơn tịnh thầm mơn chân chô bôn bôn chân mơ. Xoan mán dân xoan kê khla chân mơ. Lấy xì cu khla chân tâm. Đó bà đây đang bạch mọt khla chân mơ. Nâng về chân. Thầm đa dây sọc thầm mơ đó thì màn thà nẹp nôm bà rây dân nê. Nẹp nôm bà rây dân sẽ nẹp trăm trâu đồng ốc nê nâng nhu. Trong trâu được ạ, cái này ạt miền nhôm na chè xá xó chè bù ni mùi. Một cái mụn sâu rùa xó nhôm, đằng ạ bà man liệt thôi. Rõ là ngay. Phần nữ chẳng dục huê nữa nhôm. Chẳng bà thầm á ạt khăn nẹ phắc ấy, cả bình môn thầm á ạt châu chất ấy nẹ phắc ở lâu ạt khăn ấy. Đó là cất ấy, đó là bọn sọp đôi khám áo lũng tật ấy ní. À mà nước lõ khám áo ná chọc sông ấy. À mà nước sở vắng đọc ẩm nẹ bì lít can khám áo đôi can sạch cô ấy. Ai bà dân khăn, nước sở vắng khăn khá đấy chứ. Khăn ạch khá đấy. Bà cất ấy đó là cua sở lanh với nhá mà nước sở vắng xả xo đó. Khám áo ná lũng tật bì ngay à mà nước lõ thẩm thấu. Ủa anh hiến ấy khá khám áo lũng, khá khám áo lũng. À sở vắng cô mai vô ơi khám sạch trụ chứ nhung ai nào giềm không mau nào soi ngon nào nưng anh ấy thầm thấu cái mau tít tít cái tàu bay nhau liền anh ấy xả xó nó cũng đo tao cho không mau chứ đột hơi oh liền bàn tàu bắt chẳng bàn tha cù đăng côn quạt tàu với chẳng khăn quạt cả đó chẳng bàn tha nít còn lại phải đầm nhà nhiệt nhôm chẳng đấy lấy giằng ná họ thưa bon thưa tiền được oh cái này tàu nữa ai sầm khăn để bàn cho sờ pram chọp sờ pram đừng ăn khné sập tàu ban sờ lên tàu dùm mua vậy bây giờ ăn miên sờ xó ăn miên bồn xó đại ỏi tiền xó sập tàu cặp pria ta cặp pria nó khem miên côn chào na tàu tam dương tê khem miên tì păng tê ní còn ta đam nhà nhiệt nhôm put bò đi sạt chân cái này micro slo nhôm đuổi play nhôm nữa ta micro slo hay kề nó bạc tàu tiết nhôm ê mình thầm mà đa đấy nhôm lục nung bảy ta ắt ai chan mấy nhôm có lô đòn co đấy nè đồng ắt trọp kề phu nhôm mà thàm mà đập bạc chừng lần lơ à bạc chừng lần lơ và ba tiết nhôm lục ắt li ô nó mai cái chặt tôi lê ngọp chẳng mà đổi tật tuôn dương nhá tập bồn lệch phân nung coi trên và lo chừng mập thân em mai cái chặt đập vào mũi trâu mà chừng hiền phu sao nẹ chán nó khỏi nữa đi tật tuôn khăng cho ngó tật tuôn được khăng á mơ đó tầm muốn khỏi anh tâu ngày khỏi phần ngày tâu tiền tật tuôn giờ nữa đặt tật tuôn đó là nhiều lâu tật lại lắng mà hồi đó bùa với nhau tật tuôn hay tật lê giờ nó bùa với nhau nữa
ai ta lên dương ni tham am ỏi bu đê đôn giật ta na lên bu mà phụm bạn lui sắc bạc vì ổng đai nơ bả ba hay lóc lui cái bài ni đã ta lê chẻ khael chê mđong a tham am tha bài bu sạp lục ơi mzul nơ khơi này mịch bách chuỳ nhị lục ông mọi bu bạn ai chăng ơ đó hay phụm ọt miên nôm ọt miên bọ mai sắc pro ta lóc mà hel ha lụa bu វិញ tiê na mình là buông đòn đấy đòi sọt bàn đòi buông nhôm đòi thụ mà bạch mong đòi sọt lơ phun nôm thật sọt tâm mình sắc ấy hiện thật sắc ở lâu rồi ai chẳng thằng ngay nhưng bàn đòi buông rồi chẳng đòi buông cao thế nhôm nàng à chẳng bàn tha ở lâu hồ thô ai đó này nàng ngày thử bồn thử tiền đâu tập phần năng tập bà này ấy nẹt nở ru năng prang prang thưa bồn thưa tiền là hai tâu cầm chạm đòi cha còn tha tê cồn toàn ban ca mùi anh thơ bon công vì sao dịch đây slap ở miền rồng chăm ê ở miền rồng chăm thì chăm cồn ca hơi chăm họ si thu ở đây ở miền rồng chăm ê à bà hai mình bắt à bà giặt mình cung nó cứ ngọt nó ngầm mong chẳng công bà hai nhôm thơ bon thơ tiền là hơi đậu slap tàu ban bon ban tiền ban sờ lắm tàu giờ mùi dương ạ nằm mồ tần đi nâng ai chiều rùm tê sơn à bà man bà này cho nhôm mình bạch tê huyền ngay tê bộ xong rung tam phê lê lê phụ nhôm có ban hộp hơi hơi nhôm toàn hộp nó ở tê chóp chỗ đặc diệt tiệt hơi nhôm ấy hộp ớt thì mà bong hơi tao chạy dù ngọp cho ấy nhôm phá và dù tao tục ôi thầm mà bong phong phụ dân khá nê dơ nè phụ mùi khá nê nữa à lâu phần đây cho nhôm ấy ấy phải chạy bôi chia thô tê sơn à nâng chỗ bôn vinh thằng ớt chạm sở rộng phần ngay cho bạch vô bạch ấy thế mà sẽ khné dương những lời chú bôn vinh đâu ấy xem rạch bôn của sao đó của ông kuru của ông nữa hay chú bôn nhật nhôm của bò đi sát sợi bọc xung bàn bôn mà khné ạ nà mô tình đi cả chú rùm xung đánh chọp tay phần này ế văng